sorkar ni gede phong, bili khlaidada BJP government, Assam sorkar bo jalathing, odehe central sorkar bo jalathing, bisni khusi central scheme, state scheme, masi district ha phaikha, gobuni khe mitsi jaori mane khlaidada, public ne mithirima nangdu thidada masi program Honorable Chief Minister Himanta Biswa Sarma 1 tarik ni March phong jenkha. Jinbo lining 1 tarik March phong jen dada 10 tarik March susi dong. Dinini basain ha dini ang ira phainang thidada de angbo wainsuba bo maiya, baoba bo maiya. Thikhabo Deputy District Commissioner boni hisab jang ebo program khlaibani hisab ha bonsi nunaiba je jini ani slot giri gibin district ha thangdada Vikas Yatra khlaimane khlaihi, obani grao jama ribani hisab jang era nisini gejera sophaiba. Jini council ni gede phong schemes jayaba, bisli central ni phongbo fund phaiyaba jala, state ni phongbo fund phaiyaba jala, SOPD bo jalathing, RIDF bo jalathing, NESID bo jalathing, ulebani schemes buthu khe jing jini raha Gejeshila foundation janaikha, Gejeshila inauguration jamlaiyaba khela inauguration masi jaga phongning bangbani hisab jang masi jaga ning khlaithar bali nukha. Eraha khlaitharyaba siha saingbala, saingbala saingyakho, thikhabo nuphalangyaba hala, jini PHE ni schemes buthu dongba, Jal Jeevan Mission ni, water resources ni gede phong, irrigation ni department ni gede phong bo schemes dongyaba buthu khe nukha, Gejeshila council ni gede phong schools dongyaba buthu bo dong, ode state government ni gede phong bo gajam gajam school yaba buthu khe hamdao rimane khlai dada, dangphin mane khlai dada, grao bono buthu hajaoyaba buthu khe bo riyaba buthu bo dong. Odehe Gejeshila MAC ni schemes ni hisab jang, council ni scheme jang dongyaba buthu khe bo nuphalangkha. Ura nuba ha, Kalachand ha jayabani hisab ha Honorable CM bo thiba khisa sgang ha, ebo scheme 22 lakh ni hisab jang masi gadain model school dangkha. Ode boni lugu lugu raha quarter bo dong thidada bo khnakha, nubo nukha, dangbo dangblaikha. Thikhabo eraha masi magin thima nangjaoyaba la jini jarni ansarao buthu ar hamdao mane thangmane khlai dada la khainsuba la nailebo khainsuning khainsuba, master rao buthu khe duali quarter buthu manaha dongba bo angbo era council ha dangbani hisab jang, education department khe maibani hisab jang, slaima nangjaodu baobani hisab jang, master rao de dongba dukhu jadu hi nubani, ora bu time habo quarter buthu khe dangba la dangkha. Fund buthu maibani, maiyabani hisab jang, yahon hala council ni more power maibani hisab jang allocation of funds buthu bo bra department ha bisli bra ma riphudu, bo riphubani hisab jang, education department habo bangbo bangdaokha, ode duha nubali thikhala infrastructure ne khlai dada jing la jin lai la inauguration la jablaikha. Thikhabo waimu nangyaba grao la chairman Mohit Hojai gedema bo thiba, bukhe naiba ha, slam bala slam laikha, thikhabo era master rao donghi nang na donghiya, buse jini la waimu. Dangmani khlai dada de waimu de giri, sorkar de baji phongbo fund riyakha thikhaning contractor rao khe thiyakha thikhaning contractor rao bo danglanang, department buthu bo naisolanang, thikhabo nangdao thoyaba de ora master rao buthu thangdada donghi nang na donghiya grao de odese. Master rao thangda donghiya kha thikhala jini ansarao buthu la sgang bo sgang dao nang niya. Asli hamma ne khlai dada, bol jang khlai dada, slam lai lakha thikhabo juru laiba ha, baosi jalaiya kha thikhala, hathor bo thaoladu, hajora bo mai thaoladu. Obani khainsuma, jini ebo meeting ha phaiba habo, ili dangbani hisab jang, infrastructure ni dangbani hisab jang, 337 crore jang se ili khusi dangbani khlai dada, jinini basain ha, mane sorkar ni hisab, Assam sorkar ni Vikas Yatra ni hisab jang, Dima Hasao ha jini bisli gibin hala program jayakha jini, Dima Hasao jang no, Nalbari ha mamang jadu, Dima Hasao ni program ha 337 crore, ode Nalbari ni program hala 509 crore. Ko sainsiani uli bram bram crore ni hisab jang khusi sorkar dangkha thikhala, ileba buthu la hemsining yaoblai la nudu. Thikhabo yaoblai nuba ha jin jarni yaba bisli jing laphunang, jing ba jarni yaba bisli yaowainang, goliyaba buthu khe la khisa ar hisab khlai dongma nangma, jing nalibo dangma ne khlai dada khrip bo, khamyarao si rabo sao, khamyarao sibo khrip bo dangma asa jaban ning khrip bo dangma ne khlai dada baigo baigoba, dangbo danglaidu, dangbo danglainang, thikhabo go brabai ha jini masi magin lapse jayabani hisab ha thikhala jing la jarni council ni under ha master rao dongyabani hisab khe ning khisa hamsi bol chenglai lama nangma, Mana ala dongba ni hathan se maiyaba thikha thikhala duha la dongba ni hathan bo maikha. Boni subida bo dongphalang naidu. Bo subida buthu khe bo master rao khlaima. Abo master rao khlaiba sini orani gaonbura rao buthu bo khisa nisini jarni haphaini ansarao buthu ringda girikda da sgang gede thangkha thikhala hamdao. Obani gaonbura rao buthu bo ora school ha master rao dongdu giridu thikha thikhala ole ning mrangphong bo oli resolution layaba buthu dongkho thikha thikhabo ang baodu oleyaba buthu khe ar khisa bol sengdao laikha thikhala hamdao nang thibo. Jini hisab jangla hamsining bdama schemes jaba khe nukha, ar pura Dima Hasao district hasining niya, mane pura Dima Hasao district haning, khrip district jang Assam ni khrip sorkar ni district ni hisab ha naikha thikhala Dima Hasao ha ji giriba ni hisab jang JJM schemes bo bangdao thaoning maikha. Bangdao thao maiba ni hisab jang dangbo dangphalangkha, dangphalangba ni yaohon ha ebo naisoma nai khlaidada bo masi alga khlaidada committee dong sreda bo rikha. Ode ebo khe naisoma nai khlaidada ili committee dongyaba ha jarni nolai ni rajirao khe ning dengba se. Ora ha bede khlaidada ji khuruma bisni baji phama nadi, bede khlaidada ji serane rima nangya ha thikhala ji bon khlaima oleyaba buthu masi committee dong. Odehe duha duha de ang de thiba de thiphiyakho, bo khe de hamsi khlaidada mithiyabani thikhabo yaohon ha ani yaohon ha thiyarao buthu bo nisi khe thilangkha thikhade hamdao nang thibo. Masi committee khaba de khaba mo, bo ji ne khlaidada. Bo se duha bra susi soikha, bo khe se ang mithiphrang phiyabani, yaohon ha thiyarao buthu thiphukha thikhade hamdao nang buthu baodu. Bo committee jakha, masi ji ne khlaidada, eraha solar panel ne khlaidada nangyaba habo dongba. Odehe motor system jang ji khaikhuma ne khlaidada thiyarao dongba. Ode natural system ha ji phailayaba khe labula nangbo nangya. Thikhabo ili khlaiyaba ha, masi committee dongyaba ha je electricity ni bill phaikha thikhala bede khlaidada rilaima, bede khlaidada jing riphuma, ode bede khlaidada rijare, oleyaba masi dongba. Ko bo khe ang bo duha duha la hamsi khlaida thiphiya thikhabo bo dongkha thikha thikhala, bo committee ni members rao buthu bo gaonbura ni head ni under haning committee bo form jaba. Obani bo khe hamsi khlaidada nailaikha thikha thikhala hamdao nang. Gibin gdain yaba jini foundation khlailangyaba hala gibin Mukhyamantri ni gejesi path buthu bo dong naidu. Odehe main yabala irani Maibang ni school, NESIT na RIDF ha rikha bo khe se ang hamsi mithirang phiyakha duha phong, thikhabo oraha government ni hisab jang schools bisli gajam jadao, ode bo khe bisli dangmane nangdao, gajam sin niyakho, ora bisli ansarao phuridu, ode ora ansarao phuriba sin niyakho, ora phong bisli subung jakha, bisli subung blaidada baigukha bo school phong, oleyaba school ni importance khe riba ha, Dima Hasao ha naibali thikha thikhala, Maibang ni higher secondary school ni bumu gnang jadao thao. Bede thikhala, oraha manang ni duha la jini ACS officer rao dong, IAS officer rao dong. Thikhabo ebo school phong ning, manaha phuri langdada IAS officer jayarao gini ni bumu baiguba ni hisab jang. Gejesi ACS officer rao bo jaba gibin gibin chakri habo gidiba gidiba position ha soyarao bangba ni hisab jang. Ebo school ni bumu district ni hisab ha ek number ha maidada. Government ni gede phongbo ebo school khe dangma thidada rang riba. Thikhabo jini hamba grao je ebo school dangmane khlaidada 7 crore jangla janang niya thidada baoba bo baolai khamu thikhabo limitations, government ni limitations dongbani hisab jang school ha 1500 subung thikha thikhade ili rang rima, ba 2000 ni basao thikhade ili dangma oleyaba masi proposal dongbani hisab jang jini school eraha Maibang Higher Secondary ni 7 crore mainaikha. Thikhabo bojangla hamsi khlaidada dangma mijingbali la dangphunang niya alang sining dangbani hisab ha dangsonang baobani janaidu. Jini gedema CM ni hisab jang, council ni gede phongbo SOPD ni hisab jang 10 crore rilangnang thidada bo khnakha. Obani eraha 17 crore ni building masi hamba khlaidada higher secondary school ni hisab jang maikha thikhala, manaha phuila jajenba habo higher secondary school la science stream bo dongba, arts stream bo dongba. Thikhabo gejer hala hamsi functioning jaya dada science la girikha, duha la science la phir higher secondary ni hisab hala suru japhinkha. Obani nangdao thoyaba de ebo building dangba ha ang era phong thilangma nangjaoyaba jakha thikhade, bo science stream dangba ha practical ni laboratory buthu khe hamsi khlaidada dangkha thikha thikhade ansarao ne khlaidada hamsi subida janang. Gibin la infrastructure ni hisab hala danglanang thikhabo nangdao thoyaba la science phuriba la nini practicals buthu nangdu, bo practical ne khlaidada nadi nadi bede khlaidada subida jama nangdu, bo khe khlailangnang thidada ang baodu. Erani principal gedema jikbo erani khami dong. Yaohon ha bo buthu khebo hamsi khlaidada hisab khlaiso, dangbani hisab ha contractor rao la danghanang, thikhabo school ni nadi nangdu thida thiba ha, basa basa yaba jinis khebo bhal bala blao langladu, Obani bo practical ni khlai dada laboratory rooms buthu nangyaba buthu khe hamsi khlai dada khlai khala, era phang ning next degree ni khlai dada bo thangma ni khlai dada subida jadao nang. Gibin khe thima ni khlai dada nangba hala Vikas Yatra ni hisab jangla thipal langkha, thikhabo jarni department ni yaba khe thima ni khlai dada duha duha la, uli Brahma, Dima Hasao ni khlai dada laula schemes proposals buthu la giri, minisi dongyaba khe ning dang soma thidada daglai niyaba hala uli ning riba ba bang, ba riba ni hisab jang bo khe jamri mane khlai dada sin naiba, daglai ni jini budget ni hisab hala Brahma gibin khebo ridaoya, 5% of the budget increase jamane thikha thikhabo jing Brahma khlai phiya. Odehe obani whole system of the budget ni Assam government ni budget haning jing daglai council ni budget ha increase khlaiyaba khe nukha, bad baki government ni department hisab hade hemsi bangya dada ning minisi nadi khusi dong bo khe jamri mane thidada ning uli haning grao mathao laikha. Gibin grao khe ar masi thilangma nangjaoyaba jakha thikhade eraha khraorao bo dong, odehe hemsi de bo ibu hathoha nisi nubo nunaikha, cabinet meeting la nali bo jadu, bo cabinet meeting jaba ha, hapta sini cabinet meeting phinsi jadu, bo hapta si phinsi jaba ha, jing bo lening jini Facebook post ha, nadi nadi cabinet meeting ha decisions lakha, bo decisions buthu khe rire, bo decisions buthu khe nukha thikhade masi, hemsi lawe dada ning uraha masi cabinet decision jaba, bo cabinet decision jakha thikha thikhade, jing de Sixth Schedule area dong labani uli de hisab khlai haya. Thikhabo cabinet decision la hemsi ning gidiyaba decision se, uraha medium of instruction khe riba, gibin gibin jadi jang riba abo, Dimasa jadi ni khebo medium of instruction khe jar mother tongue jang phurima nai khlai dada school, lower classes of school ha, nursery from class 5 susi phuri rima nai khlai dada medium of instruction riba. Ibu sorkar ni gede bong riyaba hemsi hamba grao, ang mane khainsudu, NC Hills Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council ni gedema khe, je government ni gede phong whole over Assam ha, Dimasa language khe medium of instruction ri dada phuri rima nai khlai dada, masi law pass jakhabani, masi thank you thi dada riphinkha thikha thikhala sorkar khe, Assam sorkar khe riphinkha thikhala hamdao nang thibo thi dada ang baodu, je jingla Sixth Schedule area hala manang phongbo school hala jingla subject ni hisab jang masi Dimasa ni language thi dada la phuri mane council ni dara ni hisab jang la rikha, thikhabo Dima Hasao khe gar dada, bra bra Dimasarao dong, Assam ha, go raha, jarni language khe phurima nai khlai dada medium of instruction ribani hamba grao ha, eraha Dimasa Lairidim ha mel ha dong erao ni khraorao dong thibo giri thibo, thikhabo council ni members rao dong tharbani hisab jang, bo khebo thilangma nangba, je ibu khusi khe, du cabinet ha dangbani yaohon ha din dangkhlai dala dong nang niya. Department of Education ni department ni gede mongla bunsla ira susla dangkha. Duha dangphal langma nai khlai dada, bo khe ar dangdaoma nai khlai dala jarni bising ha Sahitya Sabha thida dong, bo khe Dimasa Lairidim mel thida dong re. Go bo khe ang khainsu ladu, je bunsi bo khusi khe sangga dangkha thikhala, gibin jaga ha jin Dimasarao dong erao buthubo jarni language khe, ansa ni class phong phurima nai khlai dada maidao nang. Gibin decisions buthu, masi magin riyaba buthu la in-house meeting yaohon ha gibin ha khlai nang baoda rang baodu. Gibin khe la thima nai khlai dada la niya, iraha ulining development ni haba ha, sports ni haba ha, agasi nubali thikha thikhade, Probita Johori gede majik sports ni daitto khe mainaiba. Oraha sports ni hisab jang ang dongbani hisab jang baini ansarao buthu khe hamdaoma nai khlai dada, sgang daoma nai khlai dada, langma nai khlai dada, subida bo mainang sida ang baobo baodu, asa bo rilangdu. Bra bra ni khrip EM rao dongdu, khrip MAC rao, khrip constituency ni na dongbani hisab jang bo general habo thilangnang, CM gedema dongbani general bangbo thilangnang. Blaidu sila jingla jarni eba ni autonomous power dongbani running council aning khlailadu. Thikhabo ar badan bangdao dada advantage maima nai khlai dada thikhala Assam sorkar ni hisab jang da montri dongbani hisab jang advantage la lala ba la lala phudu. Gobani raha jar jarni constituency ha sere sere mlao mane khlai dada ansarao khajadu. Era mapha serba dong erao jarni ansa sab sikrao mlao mane khlai dada khajayarao ni dong. Goliaba buthu khe nisi sgang dao rikha thikhala jing sorkar ni gede bo hamsining sgang rimane khlai dada baodu. Hemsi lawe dada ne nisibo nubo nunaikha Khelo India University Games dada baigoba. Jini university la jingla university la maiya, thikhabo college ni under hala jingla Central University, Assam University ni under ha dong. Obani gedema Titi Daulagupu khe bo thilangdu. Je Assam University ni under ha, Central University ni under ha, malai gibin university sarao ne malaoya kha thikha thikhabo jini ansarao buthu khe malaoma ne khlai dada, hadai rima ne khlai dada, bangdao dada khlai rikha thikhala jini ansarao buthu hamdao nang thibo bra baodu. Malaoma ne khlai dada naikha thikha thikhala, boyos la hamsining bangba se malaobo malaothaoba. Sports ni hisab jang, malaoyarao ni hisab ha, boyos bisli bangdao, uli bunsini life, uli ni bunsini zindagi hamyadao. 35 years janang, 30 years kha thikhaning aspa subungbo malaoyarao subungla, buni yaohon hala bunsila malaodao phiyakha. Obani ansa phang ning malaoma khe tap khlaima nangdu, uliba buthu elementary education ni hisab ha, gedema Donphai nang 1000 maibani, charge maibani hisab jang bokhe bo thilangdu, je tap ansarao ni hisab ha, basai abani education department ni hisab jang jing laman ala khlai bala khlai phiyakha, thikhabo duha nisi hajora maibani nisi khlai, je ansarao khe ning masi subject ni hisab jang khrip government school sa, jini ansarao buthu government school ha phuriyarao la, hamsi phuribo phuriphiya thidada, khrip jangbo mithijaodu, thikhabo jing laisisin phurima ne niya, malaoya habo jini bumu dongma nangdu, obani malaoyaba ha jini council ni under ha masi jing rule bo pass khlaila phunang, je jini masi subject, education department ni under ha sports khe one subject thidada masi deng dada ansarao nadi nadi sports khe lama mijingdu, bo sports khe nisi khlai dada, ebo maithai bo ha hamsi khlai dada, jini ansarao buthu sgang dada thangphu dada, aspa abo malao phunang thibo thidada ang asa jaladu, jing lama se nuyaba, malaoma ne khlai dada ansarao la hamsining bangbi. Example riyama ne thikha thikhala Baoringdao Bodo thu ning bisli bumu sgang haning langblaikha, jing sports minister bo jama nangya, thikha thikhabo saini gede phang ning bunsi khe lang dada bumu bo sgang ha thang dada ning donghidu. Obani uli lele ning bangyarao buthu bo khali football asin niya, gibin gibin disciplines of sports habo dong naidu. Bo sports ni gibin disciplines ha sgang gede langdao mane khlai dada, uli gabalai dada thangdai kha thikha thikhala jini Dima Hasao ni ansarao ne khlai da hamnang thibo. Ode hamsi nangdao thoyaba era ha sports khe uli jing interest duha sorkar ni gede phang riba jakha thikhade ansarao buthu drugs jiba bangba. Maibang haphayabo jiba bangdu, Haflong haphayabo jiba bangdu, drugs jiba bangkha thikhaning yaohon ha jarni career hamya langladu. Bo drugs jiya mane khlai dada ning hamsi malaoyam khede sgang langba sorkar gede phangbo. Obani ebo hajora maiba ha bokhe bo thima nangjaoba, mapha se hamsi dukhu jaba, drugs jiyarao ansarao ni mapha, drugs jiyarao ni ansarao nokhor hamsining dukhu ni nokhor se. Thikhabo ansarao khe la mithiyabani hisab ha ning bonsibo jilangladu, jibani hisab ha mathaophiya dada ning, bokhe ning nisa ja dada ning, bokhe ning addict jalangladu, addict jabani yaohon ha phir jing la bokhe le khaikbo, labbo labphiya, erabo bangbo bangbi, ansarao buthu baini gmabo gmakha, obani mapha la dukhusin jama slamma ne khlai dada la sorkar ni gede phang la nadi khlaidao, nadi khlai dada hamdao nang thikha thikhala ili malaoyam yaba khe ning hamsi brama prachar khlaikha thikhala hamdao nang thidaba baodu, ode gibin khela ar thima ne khlai dada la, duha duha la uli bram hala giri, thikhabo phaiyabani, laobani hisab jang, masi magin khe thilangma nangbani, thilangba, ejang gede la phaimane la hajora ning maiya, jini mana thibali ning hajora maibani hisab jang phaiba, gibin aspa nangkha thikha thikhala, jini gede phangbo, or masi ra thima nangyaba de Maibang ni haphai ha, Power Department ni haphai ha masi group dong, jini raha WhatsApp ha masi group khai dong, Kheprek gede jala, bising gede, Didambra gede jala, ojang gede ni areas ni yaba khe, mana habo jing mithiba bo dong, thikhabo duha susibo, nadi nadi area ha Y connection thangyakho, uliaba buthu MAC rao khe bo nisi mini jang ha, Governor jang bo masi meeting khlaiba, meeting khlaibani yaohon ha, orabo siddhanto labani yaohon ha, bo process buthu khe slamma ne thidada bo naibo naikha. Uli ning raji kha, gdain raji khakha thikhala electricity bo gdain nangdu uliaba bo dong. No gdain, no gibin ha thanglakha thikhala bo no ne khlai da bo nangyaba uliaba bo dong. Uli jadada jar jar ni constituency ha, nadi nadi jaga ha duha susibo electricity soiyakho, bo buthu khe khisa naidokha thikhala hamnang. Langting ha masi mong siyama nangdu, Dhriti gedema bo dong, Golonjoy gedema bo dong. Orani AEGCL ni gede bo masi sub center dangma ne khlai dada laokha. Bo jing eraha naisoma ne khlai dada MAC rao dong. Bonsi khe ani gede bo khainsuma bo sub center, substation ni hisab jang sangga dang riphukha thikhade hamdao na ban thikhala contractor rao bo dangba ha hamsi dangya thikha thikhade yaohon ha la jini ning loss. Obani bo khe khisa naisoma ne khlai dada khisa interest jang naisoha bo khe time period of jamri kha thikhala hamdao. Jing ora phang la khlaidu na khlaiya ulisin siphuba. Thikhabo jarni bubra era jai dongba la bo khe la khisa naiphukha thikhala hamdao nang thibo thidada ang baodu. Cooperation department ni khe jarni department ni hisab ha naiyaba la, baini baji ha la slamkha. Miya bo Guwahati ha gdain masi plant slam dada, gdain masi company khulukha. bo company ha montri ni hisab jang chairman ni daityo bo lakha. Ode uraha 1 lakh of litres of milk duha susla baigodu Chief Minister ni saomi je 2027 susi 10 litre of milk Assam haning khaikhuma ne khlai dada, bo khe masi jing slam laidu. Ode ang irabo balainang thiba bao dada, mini jang ning masi team survey haiba mu, thikhabo bo team survey ha musuni jing ora uli khrangyabani hisab jang, jinane uli team survey ha report uli result maiyakha. Thikhabo mi ha sainglai bali thikha thikhade jingla misep la khangba la bangbi, misep khrangyaba jang, misep ni gakher la maiba la mainang, gobo khela jingla gakher la, misep ni gakher khela bakhal bo baoya, misep khela jingla haji dangma ni hala busua dainjima, bo khe sin thip hisab khlaiba. Hobani bo misep ni gakher khe malai la baodu, nisla bede baodu bo, baokha thikhala cooperative sector ni gede phong jing ule ning khusi dang rimane khlai da nainang, jing dang rimane naikha thikhala nisine ning lab, jarni somaj, jarni society aning khrip bo rang maila mase. Ode jada da gibin khela arts daoyakha, nangba nangba khela dangphal langdu, ijang gede phaiyakha thikha thikhabo, blaidu sila nangyaba khela jan hathan khela nalibo danglamani. Ode duha la Assam sorkar ni khlai dada la blaidu sila nisi hajora ribani dangdu. Ri dangphal langnang sira asa jadu. Ode khrip khebo ani hamjaoma khasaoma dada ani grao khe ran jamri ladu. Juthai. Thank you so much, ma'am. Duha uli ning jini